Ministériu Planu Ordenamentu tempu badak sei aprezenta Planu Nasionál Ordenamentu Territóriu Timor-Leste ba reuniaun Konsellu Ministru atu aprova. Ministru Planu Ordenamentu José Reis informa ida-ne'e bainhira partisipa konsulta públiku Planu Master Sidade Dili iha Sentru Konvensaun Dili, kinta-feira, loron 26 fulan Janeiru tinan ne'e. Governante ne'e afirma Planu Nasionál Ordenamentu Territóriu sei define kuadru estratéjiku ka organizasaun utilizasaun territóriu Timor-Leste liuhusi modelu nasionál ordenamentu territóriu. Atu kumpre knaar Ministériu Planu Ordenamentu nian, iha tempu badak sei aprova Planu Nasionál Ordenamentu Territóriu Timor-Leste, PNOT-TL, liuhusi dekretu-lei, nu'udar instrumentu ida ba planeamentu territoriál ne'ebé sei define kuadru estratéjiku ba organizasaun no utilizasaun territóriu Timor-Leste nian, liuhusi modelu nasionál ordenamentu territóriu. Atuál Vise-Primeiru-Ministru José Reis hatutan, aleinde ne'e, sei orienta no entrega Planu Nasionál Ordenamentu Territóriu Timor-Leste ba intervensaun públiku no privadu iha nasaun ida-ne'e. Tanba objetivu husi envolvimentu públiku no privadu ne'e atu promove dezenvolvimentu ne'ebé integradu, justu no sustentável. No sei orienta no integra intervensaun públiku no privadu iha territóriu nasionál, ho objetivu atu promove dezenvolvimentu ida ne'ebé integradu, justu no sustentável. Atualmente, Ministériu hahú ona anunsia liuhusi Jornál da Repúblika, no bele hahú ona audiénsia públika ba Planu Nasionál Ordenamentu Territóriu iha fulan Fevereiru to'o fulan Abríl. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.